no ces cov taub Fab Kis na, yuav tsum cog, cov no cov qhov 55 no ces tias 55 centimeter ces koj mam cog ib tsob. Yog tuab dhau ces tsis zoo thiab, deb dhau ces cua nplawm ces dam tag lawm thiab. No yog dib Hmoob na, tseem muaj dib ntau kawg, yeej noj tsis tas li, yeej noj tsis tas li. Tej no dib pawg lug, tshawb hauv tej no ces dib pawg lug tej ntawd tab sis kuv nrhiav lub ntsuab ntsuab mus coj mus tuav qaub noj. Cov no yog kua txob txi ntau tas tas li, ib tsob ntawd ntshe txog 100 lub tej ntawd. Cov kua txob dub. No cov khoom noj. No kuv de tshuaj rau qaib na, no yog ntiv. Tsob no kuv tsis paub tias yog li cas, cov tshuaj rau qaib tom qab no kuv tsis paub tab sis mas.